ayé tóbi gan bẹ́ẹ̀ ló sì nípọn. Ọmọ kan ṣoṣo ni ayé bí yìí. Ọmọ kan ṣoṣo tí ayé bí yìí ni ayé sọnù tí ayé ń wá ká. Tí ọwọ́ ayé bá wá ba ọmọ èèyàn kan á wá gbé e sókè láti fi hàn ara rẹ̀ nítorí pé ojú kan ṣoṣo tí ayé ní látàrí rẹ̀ ló wà. Ojú yóò ṣe é fi wo ilẹ̀ bẹ́ẹ̀ ni ò ṣe é wòkè. Ọ̀nà kan ṣoṣo náà ni ojú yìí lè wò. Lákòókò tí ayé bá wá gbé ọmọ èèyàn kan sókè, ọmọ ènìyàn yá di ọlọ́lá, á di olówó, ayé á máa gbé ìfùkẹ̀, á di onímọ̀, á mọ ọ̀pọ̀lọpọ̀ nǹkan, á di onídúkìá rẹpẹtẹ, á bẹ̀rẹ̀ sí níláárí láwùjọ nítorí pé ayé ti gbé e gẹ̀gẹ̀, ayé ti gbé e sókè, ó gbé e sókè ju àwọn ọmọ èèyàn tó kù nínú ayé lọ. Lákòókò tí ayé bá wá gbé ọmọ èèyàn sókè yìí, ó ṣeé ṣe kí ọmọ èèyàn bẹ̀rẹ̀ sí gbéraga, kọ́mọ èèyàn bẹ̀rẹ̀ sí jayé alábátá, kó máa jáyé fàmílétè ń tutọ́, kí àwọn tó kù tí ayé ò gbé sókè bí rẹ̀ kí wọ́n má jọ lójúmọ́. Gbogbo àwọn ìwà ipá tí ọmọ èèyàn bá ń hù ní àsìkò tí ayé gbé ọmọ èèyàn sókè yìí á wá jẹ́ kí ọmọ èèyàn wúwo púpọ̀ jù lọ́wọ́ ayé. Ayé á wá máa wò pé ṣé ọmọ òun wúwo tó báyìí ṣá, ọmọ òun tí òun kọ́kọ́ gbé nígbà tó òun gbé kó tó bọ́ sọnù lọ́wọ́ òun, ọmọ òun ò wúwo tó báyìí. Á wá gbé ọmọ èèyàn á gbé sókè fàá, á gbé sókè lálálá láti fi hàn ara rẹ̀ láti kékeré. Tí ojú ayé bá ti tó ọmọ ènìyàn, tí ayé wá rí pé abájọ tí ènìyàn fi wúwo pọ̀, abálájọ tó fi jọ rẹ̀ lójú, àṣé kìí ṣe ọmọ òun ni. Bẹ́ẹ̀ ni ayé á jurú ẹni bẹ́ẹ̀ sílẹ̀ pọ̀, á wá jábọ́, á wá tẹ́, ìwà tó ti wù sílẹ̀ ẹ̀san rẹ̀ á wá bẹ̀rẹ̀ sí máa ké lórí rẹ̀. Ayé dákúndábọ̀ kó fi èdínú, má jẹ́ ń jọra mi lójú o. Olódùmarè ìbà rẹ lónìí, akọ́dá ayé aṣẹ̀dá ọ̀run ìbà rẹ. Kí là ń pè ní ẹ̀sìn? Ẹ̀sìn ni ìgbàgbọ́ ènìyàn nínú agbára tí ń bẹ nínú ìṣẹ̀dá, èyí tá a pè ní Olódùmarè. Kíkó bẹ́rẹ́ tàbí ṣíṣe ìjírẹ̀bẹ̀ sí agbára tí ń bẹ nínú ìṣẹ̀dá àti àwọn agbára mẹ́rìírí ìṣẹ̀dá nínú ọmọ ènìyàn, nínú àwọn àrà mẹ́rìírí tó dá sínú ayé. Moro ló sì yàwó ní inú onífà. Kòsó ló sì yàwó ní inú onífà. Èmi ọ̀rọ̀ dalẹ̀ àwo ní inú onífà. Kòsó ló sì yàwó ní